abareberezi kurgoma reberezi gatari gamwe na gamwe omuri nkore nebo bebembiremo ehururu eji nibagira ngo betebekanise ekiri kumara omwaka ogu 2026 tuzuba nitwijuza emyaka 9 kwiha okujunwa kwija omuri nkore so nishaba mukama ngo atwatse twaba tujaguze emyaka 9 twaba twije mu kutera no tumanye amani g'ekigambo cya Ruhanga eri kituretere kuca appreciatinga kandi tukishome kandi abo tugende tukigambira abandi aho kakina amano mukura abareberezi banje kushobora awaci nibajaguza emyaka 9 yenjiri chet revival omucyanga cya Great Ankole abagwirero hariho kugira ngo abantu bona umugwirero mwakajya twena tugwire ko nkanyuma biteremo amani ngwena abantu bona bayine history bayine testimony konkananye nkambiteremo amani nkaba ari umugwirero wo kuretsa nkaba ari umugwirero wo kushambana nkaba ari umugwirero wo kuzina yukani imagine kutaha ubugenya abantu bona bakashitama ngo bose kayiba bashitamisa ngo beni waza nawe nkiraro iraro konkani nyenda kwebaza rahaga nanyugo wahindura abandi nanye yataha muyampindura that's why amuya nyenda kumbasimira nabwo cyo ntwijuka okujaguza oko nukutekatekwa kwikaho abantu abarengere omitwaro mushanju kurwo mihanga Uganda na heru yaho yakweta ombugenyo bw'ekigambo cya Ruhanga ijorye kanye nabagambira ntiza kugera buffet buffet no mujimanya buffet y'ekigambo cya Mukama okusebera 23 okwezi kwa 8 2026 akashozi ahaka kuri munonga akaruharo utekwasa ejenjiri tekwaho buri izoba ebyona byahendera abareberezi barukushaba obushagici ariyo wena ariyo nareba omukorogo bagutekatekire kwija kuhezaho billion emwe sente za Uganda tubeta mukama bareteje kwije mu rengiri bizina rye himsubwe otazo munsomu ukashemererwa murera muhero akaferwa magara gatabaho oyine embuzi oyine ente oyine enkoko oyine omucheri oyine biha byona ntubyakira omugande Reverend Father John Baptist Kule chairman wakachiko kokutebekanisa emikoro yokujaguza ekiro cy'abajurizi ari na mugongo abwa diocese ya Kasese basima government abo bweze bwa billion 2 grateful to the government of Uganda who has the government of Uganda, the President of the Republic of Uganda, Kaguta Yoweri Museveni, who has ably assisted our planning and preparations with 2 billion. And as a diocese, we have mobilized other resources up to a tune of around 600 million. Ekitongole cha MTN Uganda nabo basimwa bwanyuma kukwatiraho obureberezi na miliyoni 20 okongera kubahwera ko muri ngumwe oba kutebekanisa emikoro yo kwijwe ekiro cy'abajurizi. We are here today in Kasese to hand over our contribution to Kasese Diocese worth 20 million shillings, and also we are going to support the pilgrims with jackets and drinking water to enable them move from Kasese up to Namugongo on 3rd June. We cannot thank them enough. We pray that God will bless them and they will grow to greater heights and even serve the whole world to better heights through our prayers. Ekiro cy'abajurizi nikijaguziba buri biro bishatu by'ukwezi kwa mukaga ebyabura mwaka. Omugande omureberezi w'obureberezi wa Fort Portal ayigwira omushomo gw'abashwerine okutebekanisiibwe ab'ekigombe kya Kana kandi bagira ngo oguno gw'abashwerine bonka. Kristo kurungi byono ndakufana we takarozire ngasose baratwarangana ndakurora n'icyo naitweri badakujamo ekyo kukonyera abantu abali mu fumbo okwikarana kurungi n'okukuza kurungi abana bavo n'okuguda haze eklezia n'okuguda zihanga kandi ekigambo Kana nikirugirira omuvanjiri ya Yohana omutwe gwa 2 orukara rwo kubanza garukira harwe 12
na mbere Yesu Kristo yakolire ekyamahano kyokubanza. Ndakusima programu eje yakana kandi yebembirwa bishop witu kandi nana abahereza bitu bona aharengo ready ni yitu en Kristo. Ki Bishop Robert Muhirwa ninyongera kusima webale kwikiriza kwija kukingura omusomo gwa kana omudinari yetu ya Kamwenge. Batuhereza obuzuruzi kandi kitongera kwikiri okunihira ngaga maka ngiza kwica kureberaho gawigesa abandi bafumbo nyicaga tugira makamarungi abantu bongera hantasya bongera umbana babo twe okuba mu mushomogu tushemize munonga kandi okuturyo mwaka gwakana. Abagwetabiremu barugiro mbiceka kakitagwenda Kamwenje n'ahandi abantu bo kwija kumara ebiro bishatu omwanyogo abwa TV West ndise Nyomo Gideon Muhanguzi Gilbert na Anthony Atuwine.